Hello guys, hingke bahai nongni halchal? Asa khaio belai kaham wngna. Mo video no tunani kisa le thaka hai phano tawana. Mo video ni topic wngkha Facebook ni twi. Bolte Facebook rokni nayok rokni like tei comment phaimani bagwi ang tongmani. Video si sra ma rwsuo. Facebook rokni nayok rokni swrwngwi ang bo photo kaisa upload khaimale. Photo si delete khaima rohsuo. Phaidi hingke chwng o nayok rok nai laisinai. Iko naidi, naidi, nayok naidi, iko mokol chikrak lai nailidi. Hingke norok uansukha o photo o tam khas tong ba hinwi. O bwrwi ni khas naina swkang channel no subscribe khaiwi bell icon no all o riwi like and comment khaidi. Bini khas ba o title o se naidi. What is good on me? 1 number eyes, 2 number lip, 3 number nose, 4 number hairstyles, 5 number smile, 6 number dressing, 7 number hwnkha takan bokhorok wngkha. Haiphano ta joldi kwlwi no hiya bo, abo just fun ni bagwi si. Hingke phaidi chwng tei kaisa photo nailai sanai. Anyone single ani bagwi si chwla rok lifeline ni bagwi simi si. Sabo ang bai WhatsApp thwngnai sadi. Akai suka Facebook o bo omtwi title naina rok. Thuwi chawi suk kwrwi kha. Facebook khulukhe no anyone single, anyone friendship. Je amo hai post khainai repuchi mar sinai tabuk. Bwrwi khai sitra ja si do. Norok kisa ignore khaidi ta. Tei harsi kwlwi thangsi wa nwng ba sai tong. Omo hai title tai post rok no nugwi. Nwng bwrwi le sipar hai da wngkha na, gonda hai da wngkha na, wak hai da wngkha na, Black Panther hai da wngkha na, Hulk hai da wngkha, ang bahai khe samanai ba nwng eng naha tongwi. Amoni bagwi san sori kwlwi si o. I hope norok o video no belai enjoy khaikha na. Ang bo video editing khaitwi no enjoy khaikha. Hwnkhe tini bagwi amswkno hambai.